siis sellise väikse kahtlase mängu juures nagu Broforce. See on tegelikult sellise mängu kohta vägagi lähe, aga see on kõik alfas ja tasuta on, seega ma jätan linki descriptionis ja hakkab pihta. Selline fucked up mäng see ongi. Aga vaadake seda lihtsalt püssiriga saab seina maha lastane. Väga, väga haige. Checkpoint. Järjekordne checkpoint. Ja siis vaat neid lastes saad endal teise karakteri. Sellel on selline asja nagu... Nagu see rocket. Opa. Kelle me nüüd saame? Bruce Willis, näe. Seda saab netis ka mängida, seega see ei pea tõmbama seda alla. Nii. Üks chapter läbi. No nii. Kolm seda rescued välja, siis on uue karakteri. Oisad. Nii. Väga. Igaks üks checkpoint. Ja mõtame nüüd selle siit ära. Ja saame mingi Chuck Norrisi. Nüüd saame... Oh. Joe. Mingi Simpsonit tähelet käivad, näe. Mis on? See oli küll päris hea. Nii. Tead, ma tean, mis ma teen. Lähme siia üles. Litaki. Litaki. Ega. Issand, lasi mind maa. Nüüd maa mingi Mr. T flamethroweriga, näe. Järjekord nasa läbi. Selline väike kahtlane mäng ongi sinna. Aga... Noh. Vägagi selline... Tõmbab, noh, kaasa ja nii edasi. Väga... Mingi uusidega paeme ringiliselt. Checkpoint. Kelle nüüd saame? Jälle Chuck Norris. Oi, oi. Tõb siit minna. Oi kurat. Issand, lendasin õhku. Pohkukume siia uuesti alla. Võtame selle ja saame... Ah! Mingi rämmeldu samurai mõgaga venna. Viis pääsmist välja saame uue karakteri lahti. Vaadaks seda lihtsalt. Okei. Ei saanud kerti nautsa seda karakteri. Sop. Ah. Issand, kuks saale lasi õhku ennast, on mõla. Väga. Ah, piit. Tävai. Võime edasi. Nüüd kõik nüüd. Ei nüüd kui katlast ja perse. Või noh, see saatsast. Kurat peni. Issand. Kes on? Mr. T. Valkred lihtsalt tuhtutut. Kelle saime? Ootu, kas sellise kelle need... Ai, tal olid need põrkajad kuulid. Issand.
Toys R Usides ja see tundub nii. Nüüd siis hakkab lisama selle C4 venna. Oi oi. Tead nüüd mul, ma ei tea kui minema peab ka olema. Mit sinne kast. Mingi fucking Minecraft, ne. Space. See on hea, et siin saad ise nuppe panna nii põhjus. Nendeks, mis tahad, ne. Seda saab vist isegi kahekesti koos mängida, sest two-player kontrolle see panna. No nii. Põrkab kuul. Ja litake. Põime siia. Ja saame selle venna. Aga. Nüüd lihtsalt kukub. Kenam ei kukub. Pump to the face. Kelle saab? Rocket munni. Väga hea. Neissime lahti. Lähme edasi. Mis on jumal mölakas? Poh. Võime siit. Üles, sest see on lihtsalt jääb, see on tavaline checkpoint. Issand C4 to face. Need lambised häled, mida nad teevad, on ka head. Super visuaalise. See ei olnud. Nüüd veelt oli. Kelle saame? Raw in black. Issand jumal, mis see siis veel on. Issand. Nii peab tegema raisk. Hüppame tulistama. Ja kõik on kõttu pead siis. Aa, said veel elle siin. Issand jumal. No, väga. Opa. Issand, 6 veel see on siis. Pohtame seal 6 veel. Noh, need 6. Ja siis vaatab kellega, sa... Oi! Nii, 5 veel. Nüüd lihtsalt... See vana riisk. Näni. Issand, lendasin ka õhku. Noni. Lähme siia või? Lähme. Räme sõda käib, ne. Oi, issand jumal. Ja on kurdiks juba seal poogutamise peal. Okei, 4 reskiud veel. Issand, keegi kirjutab ka Skype'is. Oi kurja! Kui
kui keegi veel ei ole kuulnud, siis no kui ei saanud aru, siis see on veel alfas, ega palju asju saab siin veel mängus muutuda ja palju asju saab juurde tulla. Kuidas ma siit üles saan? See on elito face. Isand jumal mölakas. Pop. No nii. See suur vend juba siin. Isand jumal. Tundub, et need karakterid täiselt muutuvad siin kogu aeg. Või nagu nende vastaste spawnid. Issad. Vaadake nüüd. Ma arvan, et ma sain surma. Tunnitame nii. Samurai checki sain. Issand. Kõik algusest peale ja poh aa rocket to the face sidetapist väga üles. Igaks, kus lähme siia. Väga see. See saab veel minna, nii. Ei, kõik pergele. Sellest üks piisand, et viimane karakter nähtu saada. Ai, kõik elud kadusid või? Nahka. Ai, üks elu ongi end. Kelle saame? Snake. Tundub, et see on one hit kill sisest. Ohoho jummal. Issand. Ei! Lasin ise ennast tõhk viis türa viiul. Väga. Mm-hmm.
Issand! Pohu uuesti. Nii. Tahan selle leveli läbi teha raisk. Ja nüüd. Issand. Kurat. Selle peale ma ütlen, et on värded. Natuke emotsioon ka pah. Sain surma jälle. Jälle. No. Nii sa vist need karakterid lahti teedki sinne, et... Jobana. Tahtsin 10 minuti videot teha, nüüd ma ei tea palju pealt. Ma arvan, et mingis uuendus parendatakse see asi ära, et mitu karakterit ühes selles saab tulla ainult. Issand jumal. Osa, vana raisk. Aa! Varsti see on siin ülessegi. Issand, ma ei märganudki seda venda seal. Kuksin alla jälle. Tiraa kyllä. No. Aga selline see mäng oli. Kui meeldis, siis kindlasti jätke
The Last Mug Scout, tundub, et viimane see. Poh! Oi! Poh, teeme selle osa ka siis. Kaheks vente pidin võtma. Nii, kelle see on? See nelja venna. Hüppast see nelja järgi. Sap. Juba läbi või? Küll see oli lühikas. Selle. Ma arvan, et viimane. Kurja. Tundub, et on viimane. Poh, teeme nüüd kuus rescued ära. Siis tõesti lõpeta pärast. See läheb muidu juba liiga pikaks. Muutub igavaks. Kes see raisk helistab? Ma ei kuule ju sind. Issand jumal, mölakad. Issand! Mingi mölakas helistas. Hallo? Ei helistanud ka. Raibe. Litake. Issand! Ma sul teen see mission failure. Hambaid palju või? Peni raisk. On asi jälle läheks. Lähen tõhku nüüd. No. Ei! Mine pekke. Mingi loll peni ka tuleb. Kes see iganes ka ei olnud? Tundub, et seda hüpeti. Saandki välja hüpata kõiget moodi. Nüüd ma olen see Schwarzer must. Või must ehk siis. See meil hakkas see keerisse surma. Issand! Lõpus sain surma! Mölakas!
päris nii kuni pool tundi juba läinud, noh. C4 for everyone. Siin all on see. Peab nii tegema. Isa! Kes see helist? Debiil helistas. On mõla hakkas. No nii. Väga hea. Bruce Willis. Issand jumal. Mingi loll peni võtsin maha. No kurja. Ma olen siin juba, jah. Olen hea risk. Kobe alla litake. Kelle saime? Osso vana reis. Poh. No. Seekord teeme ära selle. Aitab näljast. Issand, kohe see on... Bruce Willis jälle, väga hea. Tükkideks sellene perkele. Issand. Lihtsalt tahan selle leveli lõpuni viia. Muud ma ei taha. Mm-hmm.
Sään sulma. Nyt mä otan nyt levelit läpi tähän. Sori, kun se mahtuis. Keikki normaali, mikä se on se C4-elementti. Sap. Se lohni checkpoint ei korjaa ylös. Sasi see veel oli. Lõpuks. No nii. Aga kui meile, siis kindlasti jätke like, subscribe ja kommenteerige. Siin oli Remi ja näeme järgmine kord.